My beautiful people, no be small matter o, the one we dey see for social media right now, my people. Say throughout weekend, na like this, a lot of things wey we no even know concerning this Yul Edochie matter and May Edochie matter come begin dey flood on social media with a lot of evidence, my people. No be small matter o. You know say if something happen like this, a lot of people go just dey one side, dey cook their own story, different different stories. Na like this, you go dey hear different different stories concerning wetin happen in the life of Queen May Edochie and Yul Edochie, my people. And as God may have it, say this video now, understand wetin I dey talk right now, my people. Say this video now come come out, come neutralize all those rumors wey dem dey talk concerning Queen May Edochie. Say some people dey clap hand, say this thing now wey Queen May Edochie dey pass through, say na wetin she suppose pass through because of wetin don already happen before im go marry Yul Edochie. Say for example, say the rumor wey people dey talk for social media, dem dey talk say Queen May Edochie parents, as in the father of Queen May Edochie and Pete Edochie, say dem be friends. Say na that relationship now come make Yul Edochie to now come marry May Edochie. Understand? Then other people dey talk say Queen May Edochie roommate those days for university. So as matter come be those days, say Yul Edochie dey date Queen May Edochie roommate. So along the line, Queen May Edochie now go snatch Yul Edochie from the roommate. I hear am, I see am, dem write am for everywhere for Facebook. I hear that rumor. Understand, my people? Then others dey talk say na because of Queen May Edochie carry belle, na wetin come make Yul Edochie now come consider to marry am. My people, na still this video neutralize all those things wey people dey talk. Make una just calm down. Say others still dey talk say May Edochie ran to Yul Edochie to go marry Yul Edochie. Say because of Yul Edochie family dey sabi dem. Say because of Yul Edochie papa dey act movie. I see all those things for social media. As people dey talk say wetin Queen May Edochie dey pass through right now, na because say she force herself into Yul Edochie life. Say because of dem pregnant am. Say because of the father and Yul Edochie papa, say dem be padi. Na why dem now come marry. My people, say this particular video neutralize all those things. And as God may have it, May Edochie lawyer don already get this video. As he don already come out, my beautiful people, come dey explain plenty plenty things concerning this particular video. My people, no be small matter. Then another thing again, Yul Edochie open im mouth, talk. I thank God for this video. Una no go understand. I thank God. I go explain everything wey dey this video, carry am like this, give you without adding any sugar or salt, my beautiful people. But before we carry matter dey go, make I hail una small. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. If you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button, and do not forget to leave your notification bell on, so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page, and this also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, no be small matter. Say for this particular video, this video, say they did it for a long time, but God now brought it out on the internet to come and answer some questions o, all those rumors wey I don already list for you, wey you yourself don already carry your ear hear, and maybe o, you don already see some for social media. In fact, if you don already see some, just write am for comment section to prove me right. Say you yourself don already hear those rumors concerning Queen May Edochie, my people. So Yul Edochie come come out for the video wey una dey see, come begin dey talk the time wey im ma carry im two korokoro eyes jam Queen May Edochie. And to tell una the truth, say that time, I still dey wear pant dey run for road o. Yes, I no even sabi anything at all at all, my people. And with wetin Yul Edochie talk, my beautiful people, that is to tell una say e don tey wey Yul Edochie carry im eye see Queen May Edochie to come become friends. And according to wetin Yul Edochie talk, he say they meet o for 1998. My people, no be small matter. 98 no be today thing. 98 no be today's market. My people, say na 1998 o, two of them come meet. Then later, later, as matter come be, they come now married for 2004. My people, una dey hear am say 2004, because some people dey talk say maybe as they come, you know, meet, maybe Yul Edochie no love May Edochie. To tell una the truth again, say for this African setting, say na man go decide who he wan marry. So most times o, say men dey go for the person wey they love. Then women are at the receiving end. Say e get age wey woman go fit reach, na im go fit marry anybody, as in person wey no be im choice. But as a man, even a man wey don reach 80 years, im go fit marry any woman of his own choice. Hence, he's also very buoyant. So in this aspect, na say na Yul Edochie carry im own hand go meet May Edochie. So e come also dey talk for that video say Queen May Edochie na very good woman. Understand? Im talk am. Im say people no even know say im don marry. As at the time wey im don talk for that interview, im marriage with May Edochie dey 9 years. Im say Queen May Edochie na woman wey dey even, wey if you keep for house, your body go cool. Say that woman has given him everything. Say im man wey be Yul Edochie no go even like to hurt the woman. My people, no be small matter o, as e come talk. He say Yul Edochie talk say im ma no want anything wey go hurt May Edochie. Say even girls wey dey come to, you know, dey come tempt am. Una know say as im fine now, say some girls go like to tempt am. Say im go dey tell that girl say, "I go like do with you, but I don marry." Na like this im take talk am. Say im go like do that thing with them, but im don already marry. Na like this im come repeat am for the interview. My people, no be small matter. Im come acknowledge say Queen May Edochie na good woman, which right now people now for social media dey try to change the narrative to, you know, make am look like say Queen May Edochie no be better person. And na that reason come make am go jam Juju Austin, because of Juju Austin na im piece, as people dey take describe, especially on Facebook. My beautiful people, no be small matter. Say this video, Yul Edochie come begin dey give, you know, the narrative say Queen May Edochie marry am when im no get anything. Im talk am plenty times for this video. Now, because of wetin, for YouTube we no dey play video wey no be our video, because the people wey get this video now, e dey for their own channel. So if you go post am, e talk their own, they even fit give you a copyright claim for people wey get this video originally. So na for Facebook now you go fit allow am make e talk, because Facebook get their own different rules. Facebook own be say you go just carry your video, put on top of that video, e go dey talk, you know, and Facebook will not, you know, penalize you. But YouTube, even when you put your own video aside, say by the time you do am, you know, for plenty plenty videos, they go now come give you a lot of strikes because of wetin, you are now used to using people's video to trend. So they don't want that type of a thing for their own, you know, platform. So as matter be, Yul Edochie dey talk say Queen May Edochie understood his own side of poverty. Say Queen May Edochie believed in him. Queen May Edochie talk say he know say things go later dey alright. Say she come dey manage wetin she get. Im dey already dey see say, you know, Yul Edochie get a better future, and she come also channel her own energy on how to also make her own wealth. Queen May Edochie started creating her own wealth, started supporting the family as at early and as at young wey she dey that time. My people, Yul Edochie confessed this in this video, and it's also a message to people wey dey carry rumor, wey dey talk things wey they no know concerning this matter. They get another rumor wey I no even talk for this particular video, wey I don already forget. I no talk am for the beginning, where I dey list the type of things people dey talk concerning Queen May Edochie. E get the one wey person dey talk say Pete Edochie married May Edochie. Say May Edochie is Pete Edochie wife. Understand? That means say May Edochie na Pete Edochie choice of wife for the son. Say right now, Yul Edochie don grow, don already see who in love. Say right now, he don also see Juju Austin. Say Juju Austin come match in energy. Come dey say make May Edochie go back to Yul Edochie papa. Say Yul Edochie papa should dey now marry May Edochie. There is nothing I've not heard, my people. Then May Edochie lawyer, as he don already see this video, he come also dey talk say this video wey dey trend right now fit make Yul Edochie enter kirikiri. So May Edochie lawyer now come give him own thought. You know, he no just wan go direct to the point, but I know where he is going to, and I'm going to explain to you. So Queen May Edochie lawyer come write say, what do you think a family court hearing a divorce case would do after watching this interview? He come say, you will be May's best witness. In other words, you will be testifying against himself in court. My people. So wetin e mean, you know say for court now, as Queen May Edochie dey, she carry plenty, you know, prayer or plenty case go meet court. And that, according to the number wey we don already see, we see number 46 of wetin Queen May Edochie talk. Say na the reason why Emma wan leave the marriage. E dey a lot, but I don already see number 46, for instance. So maybe they get other numbers wey dey dey behind the 46. And Yul Edochie own, he go still get him own defendant, as in him own defense, wey he don already rise through him own lawyer to defend everything wey Queen May Edochie don talk for court. Una know say all those things wey Emma don already talk, understand, wey he don already write, say na this video now go make people know say true true, say most of the things wey he write there, as he talk say Queen May Edochie na truly person wey dey support am, Queen May Edochie na good woman, Queen May Edochie na person, understand, wey dey with am, wey he no get anything. Understand wetin I mean now? So those things now come to, you know, neutralize all the negative things wey he don already write concerning Queen May Edochie. Say this interview now na another reverse matter. matter, for everything wey im don already talk concerning Queen May Edochie. Because now, this video now, na wetin don already give that May Edochie case a good proof that truly she tried her possible best to make her marriage work. But Yul Edochie, on the other hand, carry Juju Austin, you know, scatter the whole thing. My people, na wetin the lawyer mean for this particular thing wey im write. So as matter be right now, my people, say a lot don already dey flood for social media, and we thank God say this video dey go viral. So una don already hear am, una don already, you know, see wetin we dey see right now concerning this matter. Say Queen May Edochie was truly a good woman, my beautiful people. Abeg, na here I go stop. If you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button. Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.